Te tāʻatiraʻa Fare Rau Ariʻi, tē faʻatupu nei tāna faʻaʻiteʻiteraʻa, e tae roa atu i te 19 nō Fepuare, nō te matahiti 2022, e tupu ra te reira faʻaʻiteʻiteraʻa i te fare ʻoire nō Faʻaʻā. E nō reira, ʻua haere roa atu i Hiti FM e fārerei iā Baf Maimiti, ʻoia ia te peretiteni nō teie tāʻatiraʻa nei, Fare Rau Ariʻi. E nāna ia e hōroʻa mai te tahi mau haʻamāramaramaraʻa nō te mau mea atoʻa e tupu i reira. ʻA mātou i roto i teie nei tāʻatiraʻa, e iva mātou, ā, tē vai ra hoʻi ia te tahi mau mero e ʻaita i taehia mai te mahana tei roto i te maʻimaʻi, teie nei ʻua faʻaea atu, teie taime rā mātou i te taime nei, e pae ia mātou. ʻUa rave mai te tāʻatiraʻa Fare Rau Ariʻi i te hōʻē hōroʻaraʻa i te ʻite i te mau parau māmā ānei, ʻaore rā taureʻareʻa ānei, ʻaore rā tamaroa ānei, te tahi mau faʻanahoraʻa nō niʻa i te parau o te haʻiriiri ānei, ʻaore rā niʻa i te parau o te ʻete ānei, ʻaore rā niʻa i te parau o te hautoʻoto e te ʻahu. I te roaraʻa o terā nā e piti hepetoma e toe ra. Terā rā, poroʻi ra noa i te huiraʻatira, mea tāmoni, e ʻere rā te hōʻē moni e ʻua tei niʻa atu, ʻeita, mai terā huru hōʻē faʻahiʻoraʻa nō teie nei mahana, e 1000 francs ia tā te tāʻatiraʻa e ani nā niʻa i te taʻata tātaʻitahi. Terā tōna faʻanahoraʻa. Nā te tāʻatiraʻa e rave pauroa mai te faʻanahoraʻa, te parau ānei nō te tāhirihiri, te ʻahu ānei, e te mau faʻanehenehe atoʻa i niʻa i teie nei tāhirihiri, nā te tāʻatiraʻa e rave mai. ʻIa hoʻi nei ʻoe, ʻua oti tā ʻoe ʻohipa i te ravehia, e rave ʻoe i terā tāhirihiri tā ʻoe i hāmani. Nā reira te faʻanahoraʻa, ā. Nā reira nā, e tae noa atu i te hepetoma i mua, hōʻē ā faʻanahoraʻa. Tē vai ra te mau faʻanahoraʻa nō te parau nō te ʻete, tei niʻa riʻi noa tōna moni, nō te mea, ʻua ʻite tātou te parau nō te pae ʻore, e ʻere te mau ʻōhie. Mea poroʻi roa tā te māmā i tāna pae ʻore i te fenua nō Rimatara, e rave nei haʻapiʻi atu e te mau parau. Hōʻē ā rā faʻanahoraʻa, mea tāmoni atoʻa, ʻia oti rā tā ʻoe ʻete, e hoʻi hoʻi ʻoe, e tā ʻoe ʻete. Te faʻanahoraʻa ʻāpī, teie matahiti maʻiri aʻe nei, ʻua rave ia mātou i niʻa i te parau o te ʻahu taʻoto. Hāmaniraʻa i te ʻahu taʻoto i niʻa i te huʻa ʻahu. Teie matahiti, ʻua rave mai ia mātou i niʻa i te parau o te ʻahu. Nō te ʻahu, nōna ia te parau i teie matahiti. Nō te mea te tāʻatiraʻa Fare Rau Ariʻi, pauroa te matahiti, haere hoʻi ʻōna i niʻa i terā tumu parau ē, i niʻa i te parau o te huʻa ʻahu. Terā rā, mau huru atoʻa ʻohipa e ravehia ʻōna i te huʻa ʻahu, ā. Nehenehe ʻoe e hāmani i te hau taʻoto, nehenehe ʻoe e hāmani i te ʻahu, te vihi tūruʻa, ʻua rau atu ā. Mea maitaʻi aʻera nāʻu i haere tino roa mai ʻoutou i te fare ʻoire nei, nō te mātaʻitaʻiraʻa i te ʻaravihi o teie nei tāʻatiraʻa Fare Rau Ariʻi. Te tahi poroʻiraʻa hopeʻa, haʻamāuruuru hoʻi ia iā ʻoutou Hiti FM ʻo tē haere mai, ʻo tē pāturu noa i te mau tāʻatiraʻa, ʻaita e parau tāʻu noa tāʻatiraʻa, tē pāturu atoʻa ra ʻoutou i te tahi atu mau tāʻatiraʻa. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou haereraʻa mai, e riro te reira ei tautururaʻa iā mātou, tā mātou tāʻatiraʻa, e te tahi mau tāʻatiraʻa ʻāpī atoʻa, ʻo tāʻu ia e haʻamāuruuru maitaʻi nei. Poroʻiraʻa hopeʻa, tē piʻi nei mātou i te huiraʻatira atoʻa, e te reira ʻoire, te reira ʻoire, e tae noa atu i te mau motu, ʻia haere rahi mai, nō te mea teie faʻanahoraʻa, ʻaita ʻōna e ravehia pauroa te mahana. Hōʻē taime i te matahiti tā teie tāʻatiraʻa e rave nei, hōroʻaraʻa i tōna ʻite. Nō te mea ʻahani ʻoutou i ʻite te moni hoʻi o tāna e hoʻo ra, e ʻōpaepae ʻoutou, ʻāreʻa rā te ʻite tāna e hōroʻa atu ra, mea iti roa te moni tāna e ani ra. Terā noa ia, haere rahi anaʻe mai i tō ʻoutou tātarahapa. Haere atoʻa atu Hiti FM e fārerei roa iā Pie Echine Vaiata, ʻoia atoʻa te tahi vahine e nanaʻo nei i niʻa iho i te pārau. Tāʻu ʻohipa hāmaniraʻa pārau, nanaʻo pārau poe, e nehenehe vau e parau ē, e ʻenemi ʻōhie. Mai te peu e, mea itoito ʻoe, e hinaʻaro hoʻi ʻoe e manuia, tāpeʻa te paʻari. ʻAita e rāveʻa, tāpeʻa te paʻari. Tē vai ra te mau hoa nō rāpae mai te fenua Farāni, nō te mea ʻua paʻari vau, ʻia paʻari, ʻua faʻaea vau 15 matahiti i ʻō. E tē vai nei hoʻi te hinaʻaro, e te faufaʻa, te rava, mea nā hepau, te rimaʻi o teie fenua. E tē vai ra atoʻa te hoa i ʻō nei te fenua nei. Tāʻu nā e hinaʻaro e poroʻi te huiraʻatira nō tō tātou nei fenua. ʻA haere mai e haʻapiʻi tā tātou ʻohipa. ʻAita e matahiti. Mai te peu ē ʻua tae tō ʻoe manaʻo, ʻua tae tō ʻoe māfatu, tae hoʻi ia te taime nō te rave tā tātou ʻohipa. E hinaʻaro atoʻa vau e parau atoʻa iā ʻoutou ē, ʻeiaha e moʻe tō tātou mau tupuna. Nā rātou i rave teie ʻohipa, e tae noa atoʻa mai teie mahana, e tē vai noa ra teie ʻohipa. Teie tā tātou tuhaʻa, teie mau tamariʻi, e mau tamariʻi vau nō teie fenua, e hinaʻaro vau e parau ē, ʻaita e hiʻoraʻa matahiti. Noa atu 40, 50, 60, 80, 90. Hinaʻaro ʻoe, tae tō ʻoe hinaʻaro haʻapiʻi te mau huru rimaʻi. ʻA haere mai haʻapiʻi. Māuruuru maitaʻi.